Zulu orepresenta iZulu Sports Production odibanisele onze indibaniselwano no TZ Promotion sixhaswa iBuffalo City Municipality. Le fight izobe ikhokhelwa nguLuzu Kosiyo esilwa noChemese ngomso esibaziyo kuba ngabafana abanamagama amakhulu apha Eastern Cape, ngiziformer SA champion both of them. Sijonge elikhulu ke kule fight nathi ke ndinguZulu Sports Production ndijonge elikhulu njengoba unyaka sawuqala njena. Sinayo itournament elandelayo apha kaZulu ezoba lapha ngoMay, kodwa kwangoku andikazi uchaza uba izoba indawoni na ngoba lokhu andingowalapha eMdantsane eqhani kwalapha Eastern Cape ndijikeleza yonke indawo, especially looking after development and unearthing the young talent around upper Eastern Cape, because as we know Eastern Cape is a home of legends, it's a home of champions. So nathi nguZulu ke sihambe kuzo zonke izikona zomhlaba apho ezinye promoters ngakwazi ufika khona siveze intwana zincinci sizibona sezinamagama namhlanje. Ndithi ke kubalandeli bakaZulu Sports Production siyabacela kakhulu basixhase njengoba lokhu ngaphandle kwamasipala lona besingengolutho. Sibulela nomasipala la ngokuthi akwazi ukusixhasa, kwazi ukuphuhlisa le talent abantwana, sikwazi ususa abantwana ezitratweni ngoba lokhu lento is not about uZulu, it's about abantwana. Kukho into abantu abangayaziyo apha kuba iboxer A1 elwayo ifida imilomo eyi15 ngokwamakhaya. So ke eziboxer njengoba ziyi20 njena ngoku sawubala ke u20 weboxer ofidwa imilomo eyi15 ithi ifidwa ngabo iziboxer noma ingapha kokuqonda. Siyabulela ke inxaso esiphiwa ngumasipala kuba ngaphandle kwamasipala besingasoze sibe into sithi nangamso ekuzameni ukususa abantwana bethu estratweni ubabeka kwindlela elungileyo.